Gatang gulay guys. Gata ngayong holiday. Yan, saring gulay guys. May okra, may talong, may sitaw, may patula, may kalabasa. Yan oh. Yan, sahog natin guys, dilis. Mahal na kasi masyado yung karne at isda, kaya maggulay na lang muna tayo. Yan. Tapos mamaya ito ilagay natin yung purong gata. Lagay na natin guys yung ating purong gata. Yan oh. Yan. Yummy, yummy. Guys, malapit na ating gulay. Okay guys, okay na ang ating gulay. Thank you guys.